Carèta panèka èmolaè dhâri Nabbhi Adam tor Siti Hawa sè lebbi mèrengngaghi bhântana sètan. Adam tor Hawa pon adhâ'âr buwâ sè èlarang Allah, tor panèka arosak hubungan sareng Ghustè Allah. Sè kadhuwâ ghânèka dhâddhi mahlok sè partama sè ngalamè dhusa tor parasa'an malo. Kalabân nyoba notobhi dhibi'na kalabân dâun, tapè Ghustè Allah ta' satuju kalabân carana. Ghustè Allah notobhi sè kadhuwâ kalabân angghuy dhâri kolè'na kèbân. Ghustè Allah dhibi' sè nyadhiyâ'aghi kurban partama kaangghuy notobhi rassa malona. Nabbhi Adam tor Siti Hawa andi' duwâ' ana', Qobil bân Habil. Qobil akurban dhâri hasèl tanèna ka Allah, sedheng Habil akurban kèbân. Ghânèka kurban dârâ. Ghustè Allah narèma kurbanna Habil, tapè nola' kurbanna Qobil. Anapa? Karna dhusa madhâteng patè, èngghi panèka tapèsana dhâri Allah, tor kodhu èbâjâr kalabân nyabâ. Karna èrè, Qobil matè'è Habil tor ngèbâ toronanna ka jhâlân sè dhusa. Saampon atosan taon kabâdâ'ânna atamba rosak, tor Ghustè Allah adhâbu, "Tadâ' sè karaddhuwâ ka Allah, kecuali Nabbhi Nuh tor kalowarghâna." Allah makon Nabbhi Nuh aghâbây parao sè rajâ tor madhâpa' pessen panèka, "Panghakiman èpadhâtengnga bân ghun bâdâ sèttong cara sè bisa salamet, iyâ jârèya kalabân maso' ka parao." Tapè Nuh èkala' ghellâ' bân ècalè sampè' dhâteng. Ojhân toron bân aèng rajâ kalowar dhâri tana. Bânjir jârèya matè'è manossa bân kèbân. Dhunnya èokom amarghâ dhusa. Ghun Nabbhi Nuh sareng kalowarghâna tor bân kèbân sè èbhâkta Allah ka parao sè èpasalamet. Nabbhi Ibrahim, ramana orèng beriman, èpakon Ghustè Allah sopajâ ngorbhânnaghi pottrana. Ongghuna Ibrahim berrâ', tapè tettep atoro' ka Allah, tor abuktèyaghi imanna kalabân ngèbâ pottrana èkorbhânnaghi. Tapè nyatana, Ghustè Allah nyegghâ, tor nyadhiyâ'aghi kèbân dhâddhi ghântèna. Kèbân ghânèka aghântè'è pottrana Nabbhi Ibrahim sè èpadhâddhi kurban dârâ. 400 taon pon lèbât, Allah ngotos Nabbhi Mosa abèbassaghi ommaddhâ è Messer. Rato Messer ta' tarèma, sèngghâ Allah ngokom rato ghânèka kalabân 10 okoman. Okoman terakhir, Allah ngotos malaèkat maot matè'è sanèyap ana' sarèyang dhâri sanèyap kalowarga. Kecuali rèng-orèng sè la ngorbhânnaghi dumba bân abullettaghi dârâna ka pangpanganna labâng bengkona. Mon bâdâ malaèkat ngabâs dârâ ghânèka, maka èkaonèngè jhâ' ana' sarèyang pon ètebbhus kalabân kurban dârâ. Pasèra'a bisaos sè atoro' ka parèntana Allah, maka ana' sarèyang bhâkal èpasalamet. Tapè mon ta' ta'at, è malem ghânèka rammè ongghu tangèsanna orèng è Messer, karna bâdâ kalowarga sè nola' panyapora'anna Allah lèbât pangorbhânan. È dhâlem Kètab Taurat, Allah ajellassaghi bâdâna opacara kaangghuy nebbhus sa-dhusana manossa. Sè dhusa kodhu ngèbâ kèbân kurban dâ' ka pamimpin aghâma, tor kodhu nyabâ' tanangnga ka attassa cèthagghâ kèbân ghânèka sè alambhângaghi dhusa. Laju kèbân ghânèka èkurbannaghi, dârâna èpakalowar, tor dhusana orèng kasebbhut èsapora. Nabbhi Daud tor para nabbhi atoro' atoran kètab Nabbhi Mosa kasebbhut. Tapè, Ponapa bisa dârâ ghânèka ghu-ongghu nebbhusa dhusana? Otabâ ghânèka lambâng kaangghuy jhâman sè bhâkal dâteng? Nabbhi Daud aramallaghi rabuna sèttong panyalameddhâ ommaddhâ manossa sè mimpin kalabân kobâsa, andhâp asor tor kalabân bellas asè. Juru Salamet ghânèka ta' andi' dhusa, tapè Salèrana bhâkal nyangsara tor sèdhâ dhâddhi kurban bâgi sa-dhusana manossa. Salèrana kurban sè agung. Maka rabu Nabbhi Isa dhâri toronanna Nabbhi Daud sasowai ramalan ka'issa'. Salèrana laèr dhâri paraban Maryam, bânnè hasèl hubungan kalabân orèng lakè'. Tokang ngowan tor rèng-orèng pènter dhâri tèmor padâ dâteng kaangghuy ngormatè Salèrana tor aparèng kasaksèyan jhâ' Salèrana Almasih sè pon èjhânjhi'i è dhâlem Kètab Taurat. Nabbhi Isa ngajhârraghi bellas asè, kajhujhurân, kataremtemman, tor andhâp asor. Salèrana neggur para pamimpin aghâma sè ghun mèkkèrè opacara tanèmbhâng bellas asèna Ghustè Allah. Tapè Isa èkanèserrè rèng-orèng biyasa. Nabbhi Isa mabârâs orèng sakè', orèng kopok, buta, cacat, tor karasokan sètan. La'-mala' maodi' orèng matè. Orèngnga biyasa, tapè ngajhâr kalabân kobâsa ongghu. Salèrana ngajhâk ommat manossa sopajâ abâli dâ' ka bellas asèna Ghustè Allah. Nabbhi Isa nojjhuwâghi jhâ' mon Sè Mahakobâsa bellas dâ' ka manossa saperte orèng seppo. Ghustè Allah terro mabâdâ'â hubungan kalabân manossa, èpadhâddhiyâ ommaddhâ. Tapè manossa dhusa, sedheng Allah soccè. Dhusa ampon mèsa'aghi manossa dhâri Ghustè Allah, tor Almasih ngartè ongghu ponapa sè kodhu èlampa'aghi kaangghuy ngèbâ'â polè ka Ghustè Allah. Nabbhi Yahya adhâbu, "Abâs dhâbuna Allah sè la mondhut sa-dhusana dhunnya." Nabbhi Isa ka'issa' Almasih sè èpèlè kaangghuy dhâddhi kurban sè agung. Ta' onèng alako dhusa. Salèrana soccè, mornè, tor pantes nebbhus dhusa. Sè ta' sala sè aghântè'è sè sala, sè soccè aghântè'è sè dhusa. Salèrana alampa'aghi ghânèka kaangghuy nebbhus dhusana manossa. Abebassaghiyâ orèng dhâri kobâsana dhusa bân mabâliyâ manossa dâ' hubungan sè samporna kalabân Ghustè Allah. Nabbhi Isa matè è kaju salib, bânnè karna orèng Yahudi otabâ orèng Romawi, tapè karna Salèrana massra'aghi nyabâna kaangghuy aghennepè ramalanna para nabbhi, tor dhâddhi kurban agung kaangghuy dhusana dhunnya, tamaso' kaulâ bân panjhennengngan. Tello arè dhâri matèna, Ghustè Allah abhângkèttaghi tor nepteppè jhânjhina ka rèng-orèng sè parcajâ ka Salèrana, jhâ' mon rèng-orèng ghânèka jhughân bhâkal bhângkètta nojjhu ka odi' sè langgheng. Nabbhi Isa ajhânjhi jhâ' Salèrana bhâkal abâliyâ polè, tapè Salèrana rabu dhâddhi Hakim tor Rato. Isa Almasih ka'issa' hadiyana Ghustè Allah bâgi ommaddhâ manossa, sopajâ manossa ngaollè panyapora'an dhusa tor kasalameddhân. Tapè saperte hadiya laènna, hadiya ka'issa' ta' ètarèma'a sampè' orèng poron parcajâ tor narèma.